Assalamu aleykum, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Ko message daɓɓo mo woni e waɗde. Mi torike on, mi jeejii on, lillahi wa fillah. Lanndeteeɓe ɓen no ɗuuɗi, karamokooɓe ɓen no heewi. Ta sonnaajo gooto noddi tan lanndagol lan goɗɗum, fii Allah. Sonnaajo hay bajjo, wata noddan lanndagol lan question, fii Allah. Nani? Si tawi on nodday, noddee fii ko lekki faaloɗon. Kono lanndagol lan question, mi torike on, mi jeeji on, wata on noddan. Naa mi oustaz, naa mi docteur, mi alaa niveau, mi torike on, mi jeeji on. Ko fii on kadi ko rewɓe tun noddata lanndagol. Wata on noddan fii Allah, laissez-moi tranquille. Mi gaynii hoore an nden, gaynii traumatisaade, gaynii heewude. Selee lan tout tranquille. Ɗon mari ɓe noddon, hara naa min tun. Noddee ɓen ɗon, selee lan tout tranquille, tout tranquille. Marɗo problème o yo ɗaɓɓu ko lijantene ɗum problème o. Marɗo problème o yo ndaaru ko lijantene mo problème. Min naa mi papa solution. Naa mi réguloowo problème. Hay problème ji an ɗi mi waawataa régulde. Naa fere mi ronndoo problème woɓɓe e régulgol. Mi tori ko mi jeeji on fii Allah. Wata gooto noddan lanndagol lan hay fus, hay fus. Ni du'a, ni conseil, ni fewjoore, ni question, ni fus fii Allah. Surtout onon rewɓe. Wata gooto e mon noddan hannde kadi mi jeeji on, sabu mi hoolaaki hay gooto. Personne mi hoolaaki hannde ka rewɓe. Wata gooto noddan fii Allah. Karamokooɓe ɓe noddon no heewi. So naati ka page ji maɓɓe, on yi'ay numéro ji maɓɓe ɗin. Ko fii honɗun ko woni o Mohamed Bari, Oustaz Bari, Mayim Bari, Mohamed, mi ronki, j'en ai marre, noddutuɗo lan e lanndagol lan goɗɗo, mi blokay numéro makko. Illa Allahumma tawa noddoowo lan wo ko faalaaɗo lekki. Si ko faalaaɗo lekki, bismillah. Si naa faalaaɗo lekki, la marɗo problème, min e moodi an ɗo, min e ɓeyaɓe ŋa, min e neena, min e patiya, min e baali, min e be'i, min e kawtal, ustaaji ni e ni, min ko watta, si ko mi watta kon no wela on, on be hunduko mon kon fankonta, gooto mon uddu hunduko mon woolana la. Si ɗon faalaa kadi moodi, min naa min tagi on, naa min woni neene mon, naa min woni baaben mon. Ɗaɓɓee, yahee ɗaɓɓon moodi. Min naa ɗaɓɓangol rewɓe moodi joƴƴini lan ɗo, maa ɗaɓɓangol worɓe ɓeyngu joƴƴini lan ɗo. Fii Allah, yo wonan on dernier fois. Ko min woni baaben mon, kaa ko min woni bappa mon, kaa ko mi kaawu mon. Si ɗon inna lan ɗon faalaa moodi, ko non ɓe ukkirta ɗo yimɓe ɓen e ñooso ñaasa haa ɓe ukka maa ɗo e problème. Ko watta kon no wela mi. Si tawi ko mi watta kon no wele, on bonduko maa kon fanka. Maa yaha waɗa vidéo inna ko mi watta kon no wele. Mi tori ko mi jeeji on, yo wonan on premier, yo wonan on dernier. Kala hendi ɗo vidéo ɗo, yo partage an mo. Kala debbo mo tawata hara naa men neene gooto, wata noddan. Wata gooto noddan. Mi tori ko mi jeeji, wata gooto noddan. Hannde kadi, hannde hiɗen le 24. Ka le 25, mi sikka hannde ko le 25 mois de juin. Mi tori ko mi jeeji on, ɗaɓɓee ɓe noddon selon lan tout tranquille. Ko ɓay tun mi waata ittude numéro an on ka réseaux sociaux sabu ko mo mi woni e yeeyirde. Si naa ɗum mi créé numéro keso goo, ta gooto noddan hannde kadi. Min keɓe sikku ɗon ko réglugo problème ji mi joƴƴini mi ɗo. Ka min lawa réglude problème ji yimɓe ɓen. Min hay problème ji an ɗi mi waata réglude. Ah, Oustaz lan faala moodi. Sa faala moodi, alaa neene, alaa baaba, alaa ɓe nodda, nodda ɓe yo ɓe ɗaɓɓane moodi. Kaa ko min innu ma, min ko mi jooɗi ɗo ko représenté ko fii ɗaɓɓangol yimɓe moodi e ɓeyngu. Hi? Fii Allah onon kadi. Ɓuttinanee lan, sonjitee lan. Mi faalaaka ko noddoton lan ko. Ta debbo gooto nodditan ɗo, ni lanndagol, ni fus. Ko régler ko problème ji mon joƴƴini lan ɗo. Ko ni ukkortoɗon haa ukka on tigi ɗo e problème. Selee lan tout tranquille. No woodi ɓe lanndoto ɗon, lanndee ɓen. Yimɓe ɓen no boni. Hannde mo laaɓanɗaa o ko on janfoto ma. Mo hooliɗaa o ko on janfoto ma. Ko on bonnata aduna ma on. Ta debbo gooto noddan hannde kadi. Debbo nodduɗo lan wo mi waɗanay mo ɗo good morning e good afternoon. Selee lan tout tranquille. Taw noddan lanndagol lan. Taw noddan remercier gol lan, taw noddan inugol on faalaa moodi. Si ɗon faalaa moodi, ɗon mari neene, ɗon mari baaba, ɗon mari koto, ɗon mari bappa, ɗon mari kaawu. Noddee ɓe, min selee lan tout tranquille. Si ɗon faalaa ko lanndo ɗon ka l'islam, noddee karamokooɓe goo lanndo ɗon. Lanni, ta gooto lanndo lan fus. Barakallahu fiikum.